အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ English Knowledge Sharing Channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ English စာလေ့လာနေသူတွေအတွက် S+ 1 Fun 1စေခြင်းသည်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဗီဒီယိုလေးနဲ့တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုကမင်းကိုမငိုစေချင်ဘူးကွာ I don't want you to cry I don't want you to cry ငါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမင်းကိုတော့ကမရောက်စေချင်ဘူး I don't want you to worry about me. I don't want you to worry about me. ကျွန်တော်ကသူမကိုအခုမသွားစေချင်ဘူး I don't want her to leave right now. I don't want her to leave right now. ကျွန်တော်ကသူ့ကိုစိတ်မပြတ်စေချင်ဘူးလေ I don't want him to be disappointed.I don't want him to be disappointed. ကျွန်တော်ကိုအင်္ဂလိပ်စကားပြောစီချင်တာလား Do you want me to speak English? Do you want me to speak English? ငါ့ကိုတယောက်တည်းသွားစီချင်တာလား Do you want me to go there alone? Do you want me to go there alone?ကျွန်တော်ကိုရန်ကုန်မှာနေစေချင်လို့လား Do you want me to live in Yangon? Do you want me to live in Yangon? ကျွန်တော်ကိုထပ်စူးစမ်းစေချင်တာလား Do you want me to try back again? Do you want me to try back again? ခင်ဗျားကကျွန်တော်ကိုအဲ့ဒီလိုပြောစေချင်တာလားDo you want me to say like that? Do you want me to say like that? ခင်ဗျားကသူမကိုဒီကိုလာစေချင်တာလား Do you want her to come here? Do you want her to come here? ခင်ဗျားသူ့ကိုအဲ့ဒီမှာအလုပ်လုပ်စေချင်တာလား Do you want him to work there?Do you want him to walk there? သူတို့ကိုအဲ့ဒီအကြောင်းသိစေချင်လို့လား Do you want them to know about it? Do you want them to know about it? သူမကျွန်တော်ကို1 minute စေချင်မို့လား She doesn't want me to be sad. She doesn't want me to be sad. သူတို့ကတင်တန်းမတက်စေချင်ကြဘူးလေ She don't want me to attend the class. She don't want me to attend the class. သူကမင်းကိုဟန်မဆောင်စေချင်ဘူးကွာ She doesn't want you to pretend. He doesn't want you to pretend.မင်းကသူမကိုအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာစေချင်တာပေါ့ You want her to study English. You want her to study English. ငါကမင်းကိုနေ့စဉ်အင်္ဂလိပ်စကားပြောစေချင်တာ I want you to speak English every day. I want you to speak English every day.ငါနဲ့ပတ်သက်ရင်မင်းကိုနားလည်စေချင်တယ် I want you to understand me. I want you to understand me. ကိုကိုဘာကြောင့်အဲ့ဒီလိုပြောစေချင်တာလဲ Why do you want me to enjoy like that? Why do you want me to enjoy like that? မင်းကငါ့ကိုဘယ်မှာနေစေချင်တာလဲ Where do you want me to live?Where do you want me to live? မင်းကငါ့ကိုဘယ်အချိန်ကလေးကသိစေချင်နေရလဲ When do you want me to die? When do you want me to die? ဘယ်လိုဖြစ်လို့သူမနဲ့ငါ့ကိုမတွေ့စေချင်တာလဲ How do you want me to meet her? How
do you want me to meet her ဘာဖြစ်လို့ငါ့ကိုမင်းကအဲ့ဒီကိုသွားစေချင်တာလဲ What do you want me to go there What do you want me to go there ဘာကြောင့်သူတို့ကိုဒုက္ခရောက်စေချင်တာလဲ Why does she want them to get into trouble Why does she want them to get into trouble ဘာကြောင့်မင်းကငါ့ကိုပြန်လာစေချင်တာလဲ Why do you want me to return Why do you want me to return သူမကငါ့ကိုအဲ့ဒါသိစေချင်တာလား Does she want me to know it Does she want me to know it သူမကသူ့ကိုအရိုက်ခံစေချင်တာလား Does she want him to be beaten Does she want him to be beaten သူကသူမကိုဒီကိုမလာစေချင်ဘူးလား Doesn't he want her to come here Doesn't he want her to come here သူကသူတို့ကိုဒီမှာမနေစေချင်ဘူးလား Doesn't he want them to stay here Doesn't he want them to stay here သူတို့ကငါ့ကိုအိမ်ပြန်စေချင်တာငါသိပါတယ်ကွာ I know they want me to go home I know they want me to go home ငါဘာကြောင့်မင်းကိုကြိုးစားစေချင်တယ်လဲဆိုတာမင်းသိနိုင်မယ်လို့ကိုထင်နေ I think you can know why I'd like you to try but I think you can know why I'd like you to try but ဘလို့ဖြစ်လို့ငါ့ကိုသိစေချင်တယ်လဲဆိုတာငါနားမလည်နိုင်တော့ဘူး I can't understand how you want me to die I can't understand how you want me to die မင်းကသူမကိုလာစေချင်တော်လဲပဲမအားဘူးလို့ငါစီကိုသူမဖုန်းဆက်ခဲ့တယ် She called me up she's so busy thought you'd like her to come She called me up she's so busy thought you'd like her to come ဘာကြောင့်မင်းကသူတို့ကိုငါတို့ဆွေးနွေးမှုထဲမှာမပါဝင်စေချင်တယ်လဲဆိုတာမင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြမလား Can you tell me exactly why you don't want them to participate in discussion Can you tell me exactly why you don't want them to participate in discussion သူတို့ကျွန်တော်ကိုသူမအားမွေးစားစေချင်ကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်စဉ်းစားအောင်မေ They want me to adopt her so I will consider it They want me to adopt her so I will consider it ငါဘာကြောင့်အဲ့ဒီကိုသူတို့ကိုသွားစေချင်တယ်လဲဆိုတာမင်းသိပါတယ်ကွာ You know why I want them to go there You know why I want them to go there မင်းဘလို့ဖြစ်လို့သူတို့ကိုစောက်ရှောက်နေတယ်လဲဆိုတာမင်းကငါ့ကိုမသိစေချင်ဘူးလား Don't you want me to know how you looked after them Don't you want me to know how you look after them မင်းကငါ့ကိုဘယ်သွားစေချင်တာလဲ Where do you want me to go Where do you want me to go မင်းကငါ့ကိုဘာကြောင့်သွားစေချင်တာလဲ Why do you want me to go Why do you want me to go မင်းကငါ့ကိုဘလို့ကြောင့်သွားစေချင်တာလဲ How do you want me to go How do you want me to go မင်းကငါ့ကိုဘာဖြစ်လို့သွားစေချင်တာလဲ What do you want me to go What do you want me to go မင်းကငါ့ကိုဘယ်ချိန်သွားစေချင်တာလဲ When do you want me to go When do you want me to go မင်းကငါ့ကိုဘယ်သူစီသွားစေချင်တာလဲ Who do you want me to go
Who do you want me to go? အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက် S+1 စေချင်သည့်အကြောင်းကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ channel ကတော့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက်အထောက်အကူပြုမဲ့ channel လေးဖြစ်လို့ like and subscribe လေးလုပ်ပြီးဗီဒီယိုအသစ်တင်တိုင်းသိအောင်လို့လည်းဘေးနားက notification လေးကိုနှိပ်ပေးထားပါအောင်နော်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။